Więc ponownie witam wszystkich. Myślę, że to wielkie szczęście, że możemy się tak w ten sposób spotykać i uczyć i słuchać dharmy. Więc chciałbym wszystkich pozdrowić. I chciałbym dzisiaj rozpocząć od momentu, w którym zatrzymaliśmy się wczoraj, czyli chciałbym opowiedzieć o tym, jak Michio Dorje podążał za swoim guru Karmą Trinlepą. Najpierw jednak chciałbym pokazać Wam ten slajd. Uważam, że to dobrze by było od tego zacząć dzisiaj. Więc tak to wygląda. Tutaj mamy 4 głównych nauczycieli Michio Dorje. Więc pierwszym nauczycielem był Senji Nyempa, potem Dulmo Tashi Izer, potem Chodrub Sengye i Karma Trinlepa. I tutaj umieściłem rok urodzenia, o ile jest znany, i rok, w którym odeszli. Dulmo Tashi Izer najprawdopodobniej zmarł w 1545 roku, więc tak to napisałam, aczkolwiek to również nie jest pewne. Nie znalazłem też dobrego jakby malunku Karmy Trinlepy, który by przedstawiał Karmę Trinlepę. To ten obrazek, który pokazuję tutaj, pochodzi z komentarza napisanego przez Karmę Trinlepę. I to był taki komentarz, taki stary wydruk, więc tak to wygląda. Nadal też nie wiemy dokładnie, którego roku urodził się pierwszy Senji Nyempa. Ciężko to określić, natomiast wiemy mniej więcej, że zmarł w 1525 roku. Musimy też jakby spróbować wyszukać jakieś źródła, które mogłyby nam opowiedzieć, w którym roku urodził się Dulmo Tashi Izer. Tutaj, jeśli chodzi o Chodrub Sengye, to na tym slajdzie jakby skróciłem trochę chyba lata, w których żył, nie 40 parę lat, tylko 80 lat. Więc tak jak widać, oni dość szybko jakby umierali po spotkaniu odchodzili po spotkaniu z Karmapą Michio Dorje. Więc on nie mógł za nimi podążać bardzo długo. Teraz mamy jakiś techniczny problem. Okay. Więc doszliśmy do tego, że Michio Dorje za kolejnego nauczyciela wybrał Karmę Trinlepę i wysłał mu ze 2 czy 3 zaproszenia. Aż w końcu powiedział, że absolutnie on po prostu musi przyjechać i koniec. Zaprosił również
Zapytał również Karmę Trinlepę, kto byłby najlepszym lamą, aby udzielić pełnych święceń jemu, na co Karma Trinlepa odpowiedział właśnie, że powinien to być Choden Khenchen Chedrup Senghe, o którym opowiadałem wczoraj, gdyż jest on emanacją Arhata Anjity i że byłby do tego najlepszy, więc Micio Dorje jakby zgodził się z tym, ale wysłał kolejne już zaproszenie do Karmy Trinlepy, aby również przyjechał i aby również przybył do Garcienu i był obecny przy tym wyświęceniu. Wysłał też ludzi, którzy z tym zaproszeniem wysłał ludzi, którzy mieli towarzyszyć Karmie Trinlepie w drodze do Garcienu. Po drodze Karma Trinlepa jakby spotkał się z Chedrupem Senghe i oni obaj w związku z tym pojawili się w Garcienie w tym samym czasie. To było w roku 1527, czwartego dnia 11 miesiąca. Spotkali się z Micio Dorje w takim ośrodku odosobnień Sampel Wangpo na górze Namty w Kongpo. Tam, ponieważ Khenchen Rinpoche był dość zaawansowany wiekiem, musiał przez kilka dni, najpierw musiał przez kilka dni odpocząć. Więc w tym czasie Karma Trinlepa otrzymał cały przekaz 6 jogna ropy od 8 Karmapy. Następnie 22 dnia tego miesiąca była jakaś dobra koniunkcja astrologiczna i zaplanowano, że nauki zaczną się tego właśnie dnia. Ale Micio Dorje powiedział nie, że on nie chce tak długo czekać, wobec czego postanowił, że muszą się zacząć 17 dnia. I tego dnia właśnie Micio Dorje, czy też Karma Trinlepa rozpoczął nauczanie Micio Dorje i rozpoczął od nauk dotyczących Prajnaparamity. Karma Trinlepa jakby wykonał rytuał ofiarowania 100 000 ofiar, darów. Wówczas Micio Dorje siedział na tronie, miał na głowie czarną koronę. On również udzielił krótkich nauk, jakby wyrecytował wiele dedykacji i dobrych życzeń i tak dalej. Była to cała wielka ceremonia. Od tego czasu Karma Trinlepa każdego ranka udzielał tak wielu nauk, jak tylko mógł. 22 dnia tej jakby szczęśliwej koniunkcji Micio Dorje otrzymał też pełne ślubowania mnisie od Khenchena Chedrup Senghe. On był głównym Khenpo, czyli głównym mistrzem rytuału. Karma Trinlepa, głównym Khenpo. Karma Trinlepa był głównym mistrzem rytuału. Gompo Khenchen Shakya Sangpo był takim prywatnym osobą, która zadaje pytania i sprawdza kandydata i było tam obecnych wielu mnichów z wszystkich 4 klasztorów, które znajdowały się wokół. Następnego dnia Karma Trinlepa rozpoczął nauczanie Micio Dorje. Zaczął od Prajnaparamity, potem po południu nauczał skarbnicy Abhidharmy, i w ten sposób przekazał całą listę wielu różnych tekstów dotyczących Abhidharmy, zasadności, logiki, Vinai, Pratimokshi Sutry i tak dalej, Madhyamaki, wielu tekstów. Wiele z nich Micio Dorje po prostu zapamiętywał, te nauki po prostu Micio Dorje zapamiętywał, kiedy je słyszał. I robił też wiele notatek.
W szczególności Micio Dorji poprosił Karmę Trinlepę o szczegółowe wyjaśnienia dotyczące Vinaya, dotyczące rytuałów, zachowania, podczas których mnisi jakby podejmują pewne decyzje dotyczące ich zgromadzenia i tak dalej. Jak również rytuałów różnych innych ślubowań Jarne Sodzią Gargie. Również otrzymał wszelkie wyjaśnienia dotyczące świeckich ślubowań bodhicitti, ślubowań schronienia i tak dalej. Głównie na podstawie tekstu Sakya Pandity, który się nazywa Wielka Bodhicitta, zatytułowanego Wielka Bodhicitta. Więc Micio Dorji powiedział, że potrzebuje wyjaśnień dotyczących wszystkich 3 rodzajów ślubowań. Pratimokszy, Bodhisattwy i Vajrayany. Karma Trinlepa udzielił mu tych ślubowań, udzielał wyjaśnień, przekazał mu też wiele abiszek, które on sam otrzymał od 7. Karmapy Ciedraka Gyatso, a które jeszcze nie zostały przekazane Micie Dorji do tej pory. Więc to były 9 bóstw Hevajry, zgodnie z rytuałem 6. Karmapy Tongwa Dondena, wiele innych praktyk, instrukcji dotyczących mandali, rysowania mandal, mudr, melodii podczas różnych rytuałów. Również nauczał Micio Dorji astrologii zgodnie z tradycją Kalachakry oraz gramatyki sanskryckiej i wiele innych instrukcji, przekazał wiele innych instrukcji dotyczących również Vajravarahi i sadhany Manjushiego i Białej Tary oraz inicjacji długiego życia w tradycji Maciek Drupy Gyalmo, której wielokrotnie jego świątobliwość sam udzielał podczas Kadzumena w Bodhgai. Więc w ten sposób wszelkie luki w przekazach, które utrzymywał 7. Karmapa, których jeszcze 8. Karmapa nie otrzymał je teraz właśnie od Karmy Trinlepy. Więc jak Micio Dorji odsłuchał tych nauk, więc jest tego pełen opis jakby tego, jak to przebiegało, więc najpierw Karma Trinlepa przychodził do Micio Dorji, a kiedy tylko Karma Trinlepa się pojawiał, Micio Dorji wstawał, wykonywał pokłon. Więc jest taki cały protokół dyplomatyczny, tak jak się powinien, kto powinien siedzieć, kto powinien stać, jak kogo witać, i tak dalej. Ale Karmapa jakby tego nie przestrzegał, po prostu wstawał, mimo że był jakby starszy, wyższy rangą, wstawał i Micio Dorji też mówił, że nie byłoby dobrze, gdybym Więc Micio Dorji mówił, że nie byłoby dobrze, gdybym wstawał dla jednych nauczycieli, a siadał przy innych nauczycielach, więc teraz jego świątobliwość mówi o sobie. Jego świątobliwość teraz mówi o sobie, że on również taki protokół jakby dostał, ale i też nigdy nie wiedziałem, kiedy mam stać, kiedy mam wstawać i tak dalej. Kiedy przybyłem do Indii, to cały czas wstawałem, kiedy przychodził mój nauczyciel.
Więc, uważałem, że to nie ma sensu, żebym ja cały czas siedział, kiedy ktoś wchodził, kiedy dużo łatwiej było mi, na przykład, kiedy ktoś przychodził, to ja wstawałem, stałem, witałem go na stojąco, witałem tą osobę, ta osoba zazwyczaj podawała jakiś katak, było to dużo łatwiejsze. Byłoby dla mnie dziwne, gdybym cały czas siedział, kiedy ktoś wchodzi do pokoju. Podobnie było tutaj z Micio-Dorje. Micio-Dorje wstawał, kiedy generał Trinlepa wchodził do jego pomieszczenia, okazywał swój szacunek, pytał się, o zdrowie nauczyciela i tak dalej. Więc nie była to długa rozmowa, po prostu się witali i bez zbędnego gadania po prostu przechodzili do sesji nauk. I te sesje nauk trwały od rana do wieczora. Nawet podczas przerwy na lunch. Micio-Dorje był bardzo jakby taki zainspirowany swoim oddaniem i wiarą i tym, co reprezentował sobą Karma Trinlepa, więc pewnego dnia powiedział, chciałbym napisać pochwałę, Twoją pochwałę i w ten sposób powstało 10 różnych pochwał, modlitw o długie życie dla Karmy Trinlepy. Więc Micio-Dorje jakby w tych modlitwach jakby wskazywał na to, że uważał, że Karma Trinlepa jest naprawdę urzeczywistnionym mistrzem, że nie tylko wie wszystkie poziomy wiedzy, zna wszystkie poziomy wiedzy i darmy i niedarmy, ale też jest urzeczywistnionym mistrzem. Więc tak czy inaczej, na początku więc rozpoczęli od nauk Prajnaparamity, a potem w tłumaczeniu Bandy Kalwa-Pelseka mieli 3 sesje dziennie, robili 3 sesje dziennie. Ale Micio-Dorje nie miał żadnego problemu w tym, żeby po prostu zapamiętywać wszystkie słowa, które do niego trafiały. Wobec czego zaproponował, że może powinniśmy mieć więcej sesji, na przykład 6 albo 7. Karma Trinlepa zastanawiał się trochę nad tym i powiedział, no okej, ja mogę nauczać Cię przez 6 czy 7 sesji, ale to będzie wyglądało chyba tak, że ja będę mówił do Ciebie, a Ty będziesz po prostu tego słuchał. To chyba nie ma znaczenia, to chyba nie ma sensu, bo powinieneś nie usłyszeć tylko znaczenia, ale powinieneś się też jakby przyjąć znaczenie tych słów, a nie same słowa. Na co Micio-Dorje nagle wyjaśnił znaczenie i słowa wszystkich nauk, które do tej pory otrzymał od Karmy Trinlepy. Karma Trinlepa był bardzo zadowolony i oczywiście zaskoczony, że Micio-Dorje ma tak dobrą pamięć i że tak dobrze jakby zdał ten egzamin. Więc i Karma Trinlepa powiedział, okej, no jeżeli to tak wygląda, jeżeli jesteś takim uczniem, to dobrze, to przedłużymy, jakby powiększymy ilość sesji, w ten sposób pójdzie to wszystko dużo szybciej. Więc z 3 zrobiło się 6 sesji. I podczas których Micio-Dorje uczył się, jak prowadzić dyskusje, jak wyjaśniać teksty, jak robić notatki, w ogóle całej metodologii również pracy nad tekstami, nie tylko samych tekstów. Bardzo trudno nam teraz jakby zrozumieć, jak te sesje wyglądały, jak długo trwały. Wiemy tylko, że było ich 6 w ciągu dnia. I wiemy też, że Micio-Dorje wszystkiego uczył się bardzo szybko i nauka szła mu bardzo gładko.
Czasami, mhm. Czasami Karma Trinlepa przytaczał komentarze innych mistrzów, czasami uczył go swoich komentarzy i tak dalej. Więc w ten sposób Michio Dorje stał się bardzo wielkim uczonym i był w stanie prowadzić dyskusje i debaty z wszystkimi innymi nauczycielami. Więc jak długo Michio Dorje studiował z Karmą Trinlepą? To były mniej więcej 3 lata, ale razem wszystkiego, znaczy to trwało przez 3 lata, ale razem samych nauk było tylko 14 miesięcy. Tylko 1 rok ta nauka trwała bez przerwy, tylko przez 1 rok, potem były przerwy. I przez ten 1 rok nauki trwały od świtu do nocy. Podczas tego, w tym czasie Michio Dorje udzielał tylko krótkich audiencji i miał czas tylko na krótkie spotkania, nie zajmował się niczym innym, zaangażował się tylko i wyłącznie w te sesje nauk. Michio Dorje te takie ludzi, którzy potrzebowali tych audiencji, jakby przyjmował tylko podczas przerwy na herbatę. Po prostu przy herbacie przyjmował ludzi. Właśnie tak to Michio Dorje nazywał, że to były spotkania przy herbatce, bo zazwyczaj właśnie odbywały się w przerwach na herbacie. W klasztorze Cyrpów również na górze, po wejściu po takich stromych schodach, tam również był taki pokój na herbatę, tak go nazywano. To był właśnie taki pokój spotkań, taka kawiarnia. Więc Michio Dorje wiedział, że angażując się w inne sprawy po prostu byłby zbyt rozproszony, więc po prostu odsunął od siebie wszelkie inne działania, wszelkie inne zadania. Czasami Karma Trinlepa od czasu do czasu jakby wspominał o czymś, co nie dotyczyło nauk, albo robił jakieś dygresje, na co Michio Dorje przerywał, mówi, nie, myśmy wczoraj skończyli tutaj w tym miejscu nauki, proszę kontynuuj nauki. Więc Michio Dorje naprawdę nie chciał marnować czasu. Istnieje wiele Na przykład ludzie przychodzili i zaczynali rozmawiać o pogodzie, a Michio Dorje jakby w ogóle nie podejmował tematu, jakby ich nie słyszał. Kiedy podczas tych studiów bardzo mało jadł, nie pił też zbyt wiele, bo uznał, że jak będzie pił za dużo herbaty, to będzie musiał często chodzić do ubikacji. Albo jeżeli będzie dużo jadł, to zacznie się robić senny i tak dalej, więc mało jadł. Nosił też bardzo takie lekkie szaty. W tym regionie, w Kongpo, było dość ciepło w porównaniu z resztą Tybetu. Dlatego bardzo łatwo było jakby zapaść w senność w ciągu dnia.
Dlatego on bardzo lekko się ubierał, żeby mu było cały czas chłodno i żeby w ten sposób cały czas mógł skupiać się tylko i wyłącznie na naukach, na znaczeniu tekstów, które czytał. Jeżeli czegoś jeżeli natrafił na jakiś trudny punkt i nie rozumiał czegoś, to nie udawał, że to rozumie, albo nie myślał sobie, że w przyszłości sobie to jakoś wyjaśni, tylko od razu zadawał pytanie i od razu chciał jakby z miejsca wyjaśnić swoją wątpliwość z nauczycielem. Więc w ten sposób trwały nauki przez pełen rok. Karma Trinlepa powiedział, że on się zobowiązał właśnie na rok nauczania, ale było jeszcze i chciał wrócić z powrotem do swojego klasztoru. Ale kilka tekstów jeszcze zostało nieprzerobionych. Więc, no i ponieważ oni nie mogli się jakoś ze sobą rozstać, Miecia Dorje postanowił towarzyszyć Karmie Trinlepie w drodze do swojego klasztoru i jakby eskortował go po drodze i w przerwach, kiedy jechali albo kiedy zatrzymywali się na postój, to Karma Trinlepa kontynuował nauki. W końcu w 1529 roku Karma Trinlepa jakby ofiarował Miecia Dorje wiele darów i błogosławieństwo długiego życia, modlił się o jego długie życie i tak dalej ułożył nową modlitwę o długie życie Miecia Dorje, którą odczytał w obecności Wielkiego Zgromadzenia i tak dalej. Mieli już się rozstać tego dnia, ale znowu jakby oddalili to rozstanie o jeden dzień i tak dalej. W końcu 11 dnia tego miesiąca mistrz i uczeń upokłonili się sobie, dotknęli swoich głów i wyrazili wielkie życzenia wobec siebie. A Miecia Dorje poprosił go, proszę, bądź moim przyjacielem duchowym, aż nie osiągnę przebudzenia. Więc nie mógł się jakby rozstać ze swoim nauczycielem i wszyscy jego asystenci, sekretarze byli bardzo byli pod wrażeniem tego, jak bardzo Miecia Dorje był przywiązany do Karmy Trinlepy, jak go chwalił, jak go szanował. Więc to była krótka historia tego, jak Miecia Dorje podążał za naukami, słuchał nauk Karmy Trinlepy. Kiedy myślimy o komentarzach Prajna Paramity czy Madhyamaki, czy też Abhidharmy, które napisał Miecia Dorje, Miecia Dorje zawarł w nich wiele różnych wzmianek i pochwał dla Karmy Trinlepy. A to dlatego, że wyjaśnienia do tych tekstów on sam otrzymał głównie od Karmy Trinlepy. Więc I też my powinniśmy pamiętać, że fakt, że możemy studiować i czytać komentarze Miecia Dorje na temat tych tekstów, to właśnie dzięki temu, że Miecia Dorje wcześniej otrzymał takie wyjaśnienia od swoich nauczycieli, które zainspirowały go do napisania tych komentarzy. Powinniśmy o tym pamiętać. Więc tak mniej więcej opowiedziałem, jak Miecia Dorje nauczał ze swoimi 4 głównymi nauczycielami, co oczywiście nie znaczy, że tych nauczycieli nie było więcej. Miecia Dorje uważał, że
że wiedział jakby, że bez względu na to, ile będzie studiował jakby tekstów Dharmy, zawsze one się nigdy nie skończą, to studiowanie się nigdy nie skończy. Później, kiedy przeniósł się do Tybetu Centralnego, to postanowił, że będzie się uczył z każdym duchowym przyjacielem, wartym tego, by był jego duchowym przyjacielem, bez względu na to, czy ten mistrz pochodził ze szkoły Sakya, Gelug, Drikung, Jona, Kshalpa czy Nyingma. Wszystko jedno, po prostu będzie, jeżeli taki mistrz się znajdzie, to on będzie go traktował z szacunkiem i poprosi o nauki. Szczególnie jeśli chodzi o tantrę Kalaczakry, Michio Dorje pytał różnych ludzi, czy istnieje jakiś mistrz w każdej w jakiejkolwiek ze szkół Sakya, Gelug czy Kadziu, który mógłby nauczyć go, wyjaśnić mu tantrę Kalaczakry. I wówczas wszyscy wskazywali na dziadzia Miangatashi Namgyala i Panchena Dorjiala. Powiedzieli, że oni specjalizują się w tantrze Kalaczakry i mają największą wiedzę na ten temat. Więc Michio Dorje zapraszał ich usilnie, wielokrotnie do siebie, aby udzielali nauk. Ale pojawiły się jakieś takie problemy. Na przykład Michio Dorje postanowił, że najpierw, że możemy na przykład jeśli chodzi o Panchena Dorjiala, to Michio Dorje bardzo chciał z nim studiował, ale różne okoliczności sprawiły, że do tego zaproszenia nie doszło. Michio Dorje sam zobaczył, że nie ma odpowiednich jakby warunków ku temu. Następnie Michio Dorje przeniósł się do Drokingu, do klasztoru Driking chyba, w którym spotkał się z Pało Cuklakiem Trengłą. I zapytał go na przykład o to, że w 18 różnych szkołach istnieje 18 różnych vinai. Michio Dorje powiedział, jeżeli tak, to znaczy, że musi istnieć 18 różnych szkół filozoficznych, prawda? Więc jakie są różnice pomiędzy tymi szkołami? Aha, tutaj było to, Pało Cuklak przekazał to pytanie do tego Panchena Dorjiala. Na co Panchen Dorjial powiedział, że jakby nie odpowiedział wprost. Po prostu powiedział, że jest wiele różnych jakby wyjaśnień i różnych podejść i tak dalej. Na co Michio Dorje jakby uparcie pytał, ale jakie są różnice pomiędzy tymi 18 szkołami? Więc znowu usłyszał jakąś taką zdawkową odpowiedź, na co Michio Dorje powiedział, czyli co, nie powinniśmy mówić o 18 szkołach, więc nie ma 18 szkół, więc nie ma 18 jakby poglądów. Na co Panchen odpowiedział, no wygląda na to, że nie. Więc jakby nie był w stanie tak naprawdę odpowiedzieć na pytania Michio Dorje. Albo na przykład Michio Dorje zapytał,
Jedna szkoła mówi, że nie akceptuje samoświadomości. Szkoła Sutry akceptuje samoświadomość. Szkoła tylko umysł mówi, że samoświadomość istnieje ostatecznie. Madhyamaka mówi, że nie ma jej w ogóle, zaś Tartara mówi, że samoświadomość jest potrzebna do wyzwolenia, więc jakie są różnice pomiędzy tymi samoświadomościami? O co dokładnie chodzi? I znowu ten Panchen nie był w stanie odpowiedzieć dokładnie Michio Dorje, na czym to polega. Więc Michio Dorje mówi, więc ty nie wiesz, nie rozumiesz różnic pomiędzy tymi samoświadomościami? Panchen odpowiedział, przytaknął, że faktycznie tak jest. Później Panchen rozmawiał z Pało Cuglak-Tręgłą i powiedział mu, ponieważ dowiedział się, że będzie uczył Karmapę, więc studiował ten temat przez dzień i noc, żeby wszystko sobie przypomnieć, żeby wszystko sobie dobrze poukładać. I przygotował się do tego bardzo dobrze, ale wygląda na to, że Karmapa już wiedział wszystko to, co ja przeczytałem, to on już wiedział. I oni jakby doszli do wniosku między sobą, że Karmapa po prostu jakby czyta umysły innych ludzi i w związku z tym już tak czy inaczej wiedział dobrze, co Panchen przygotował, jak te nauki brzmiały i tak dalej. Bo wyglądało po prostu na to, że Michio Dorje jakby nie musiał, już wiedział odpowiedzi, te odpowiedzi, które Panchen przygotował jakby wcześniej sobie podczas przygotowań do tych nauk. Panchen miał również Panchen również przygotował sobie takie karteczki z pytaniami dotyczącymi Vinai. On jakby przygotował takie pytania dla Michio Dorje, żeby go przeegzaminować i były różne pytania dotyczące Vinai albo Prajnaparamity, zasadności, Abhidharmy, Madhyamaki, Tantry i Kalaczakry. Więc było 7 takich karteczek z pytaniami. Powiedział też Michio Dorje, że one wszystkie te pytania dotyczą poglądu Shentung. Ale Michio Dorje odpowiedział, że to jest nielogiczne, aby mówić, że w Vinai istnieje pogląd Shentung i w ogóle i jakby powiedział też, że te punkty w ogóle wcale nie są, te pytania wcale nie są trudne, to w ogóle nie jest pomyłka. I odpowiedział też mu w ten sposób, że jeżeli on zacznie odpowiadać i będzie egzaminowany w ten sposób, to niczego to nie pokaże, sprawi tylko, że ludzie stracą wiarę w Karmapę, że na tak proste pytania musi odpowiadać. Karmapa nawet zapytał Panchena, jaki masz dowód na to, że te wszystkie pytania reprezentują pogląd Shentung? No co on w ogóle nie potrafił oczywiście odpowiedzieć. Dobrze.
Więc jakby ten lama nie miał, to jest jakby taka dość długa historia, ale w skrócie chodzi o to, że ten lama nie potrafił odpowiedzieć na wiele pytań Karmapy i drugim uczonym, od którego Micio Dorje chciał otrzymać wyjaśnienia dotyczące Kalachakry, był Jamyang Tashin Namgyal. Micio Dorje zaprosił go, ale Tashin Namgyal odmówił. Czy też nie mógł jechać, ale w tamtym czasie miał 200 takich tomów nauk dobrze zedytowanych i ofiarował, jakby wysłał je z powrotem do Micio Dorje z taką informacją, że wszystko, co wiem, pochodzi z tych tekstów. Więc jakby w ten sposób Micio Dorje, chodzi o to, że chciałem pokazać, że Micio Dorje chciał studiować z różnymi lamami, z różnymi nauczycielami, ale z takiego czy innego powodu to się nie mogło zdarzyć. Były zawsze jakieś... Karma Trinlepa był już stary. Micio Dorje później pisał, że Karma Trinlepa jest już dość stary, a ja nie mogę znaleźć innego nauczyciela. Nadal nie mogę odnaleźć mistrza, który jakby, aby ukończyć moją praktykę słuchania, kontemplacji i praktyki Oceanu Tantry. Tak samo ja, kiedy byłem w Tybecie, myślałem, że powinienem studiować, kiedy byłem młody. Więc wysyłaliśmy takie prośby do rządu Chin, czy też do rządu Tybetu. Mówiliśmy o tym, że prosiliśmy ich o to, aby udzielili pozwolenia, aby Situ Rinpoche i Gyaltsab Rinpoche, którzy przebywają w Indiach, mogli przyjeżdżać do Tsurpu i mnie nauczać, ale to się nigdy nie zdarzyło. Kiedy pojawiłem się w Indiach, to próbowałem studiować kiedykolwiek miałem czas. Studiowałem w Strangu Rinpoche, z Pokarem Rinpoche, z Tenką Rinpoche, z Sanjinyenpo Rinpoche, więc otrzymałem od nich bardzo wiele różnych nauk i instrukcji. Potem myślałem, że powinienem studiować teksty tak, jak odbywa się to w siedrach Gelugpy. I rozpocząłem już nawet takie studia, ale byłem trochę rozczarowany, że nie mogę tego robić tak jak bym chciał. Potem myślałem, że powinienem się przenieść do wielkich klasztorów Sera, Drepung i tak dalej na południu Indii. Ale okazało się, że jako Karmapa nie mogę tego zrobić. Gdybym był zwykłym mnichem, to by mnie może przyjęli, ale Karmapy nie chcieli, ale ponieważ byłem Karmapą, okazało się, że rozpoczęcie studiów w tych siedrach było dla mnie niemożliwe. Więc oni postanowiono wtedy, że jeden z geshe będzie przyjeżdżał do klasztoru, do Gyutu i będzie mnie uczył. Więc podobnie miałem wielkie pragnienie studiowania tekstów. Ale bardzo trudno jest mi znaleźć właściwych okoliczności, właściwych nauczycieli. Micio Dorje miał podobne problemy. Micio Dorje poza tym był jakby cały czas nieusatysfakcjonowany swoim poziomem wykształcenia, chociaż poznał już tak wiele sutr, tantry i różnych innych tekstów.
Cały czas miał wrażenie, że to nie wystarczy. Teodor był bardzo ciekawy nauk dharmy. Nawet podczas różnych audiencji jakby wykorzystywał ten czas, em, aby rozmawiać o dharmie i w ten sposób też podczas tych audiencji otrzymał od ludzi bardzo wiele rzadkich tekstów. Kiedy studiował teksty też, to potem na przykład na czerwono zaznaczał sobie strukturę tekstu, na żółto zaznaczał sobie wszystkie wtrącenia, cytaty z rdzennych tekstów czy z różnych komentarzy i tak dalej. Robił różne notatki na boku, których pisał według tego komentarza to znaczy to, a według innego komentarza to znaczy tamto i tak dalej, i tak dalej. Więc był bardzo, bardzo pilny w tym. Jeżeli nie znalazł odpowiedzi w jednym komentarzu, szukał w innym komentarzu, szukał różnych cytatów, szukał różnych wyjaśnień w różnych tekstach i tak dalej. I robił notatki sobie na tych tekstach mówiące o tym, jak rozwiewał te swoje wątpliwości. Każdego, kto tylko miał jakiekolwiek wiedzę na temat danego tekstu, pytał o znaczenie tekstu. Więc od razu to wszystko zapamiętywał. Albo zapisywał sobie gdzieś i trzymał te notatki wszystkie. W ten sposób rozwiewał wszystkie swoje wątpliwości, wszystkie nieporozumienia. Na przykład, kiedy dostał skarbnicę logiki, to po prostu zapamiętał. I po prostu nauczył się jej na pamięć. Jak on się tego uczył na pamięć? Po prostu od wieczora aż do świtu cały czas ją czytał i aż nauczył się, aż się nauczył. Robił to na przykład od 10 wieczorem do 3 rano. I tak uczył się przez kilka lat. To był jego sposób studiowania. I w ten sposób nauczył się na pamięć wielu tekstów filozoficznych. Potem spotkał wielkiego tłumacza Karma Rotsawa Rinchen-Tashi, z którym studiował gramatykę Kalapy i Chandragomiego, metafory, sposób komponowania tekstów, gramatykę sanskrycką, gramatykę tybetańską, różne teksty indyjskich mistrzów itd. Potem studiował też z Kontynem Shakya Rinchenem, z Sanktynem Dorje Sangpo, z Naripą Lekpe Gocia. Również od Pao Cukrak Trengły otrzymał wyjaśnienia do astrologii i do poetyki. Bardzo zazwyczaj po prostu miał taki zwyczaj, że otaczał się, trzymał w swoim otoczeniu w Garczenie po prostu różnych uczonych, bardziej lub mniej uczonych, ze względu na to, czy była to jakby tak zwana wiedza z wyższej półki, czy bardzo taka bardziej pospolita. Trzymał tych ludzi wokół siebie i obdarzał ich wielkim szacunkiem, że tak jak należnym nauczycielom i cały czas się po prostu od nich uczył. Nawet ludzie, którzy byli specjalistami w, w mniejszych dziedzinach wiedzy, traktował ich jak jako coś bardzo cennego, że to byli to bardzo cenni ludzie. Uważał, że wiedza jest oczami, które rozwijają prajnie.
I jakby był przekonany, że rozwijając swoje zrozumienie, że to doprowadzi go do osiągnięcia pełnego przebudzenia. Wszyscy, którzy przebywali wokół Mieciodorży, widzieli to, jakby doświadczali tego samego. Paweł Cukrok-Tręgła powiedział w swojej historii Dharmy, że nie było, że czasami pojawiali się różni uczeni, ale w obecności Mieciodorży nagle, chociaż byli bardzo wielcy uczeni, nagle w obecności Mieciodorży okazywało się, kiedy byli w jego obecności, okazywało się, że Mieciodorży ich jakby prześciga we wszystkim, w inteligencji, w wiedzy i tak dalej. Ale w tym samym czasie Karmapa cały czas uważał, że nie jest nikim wielkim, że cały czas ma luki w wykształceniu, że cały czas jest coś, czego on nie rozumie, że cały czas chciałby się czegoś nowego dowiedzieć i tak dalej. Mieciodorży był bardzo inteligentny i bardzo dużo studiował, ale jednocześnie był bardzo skromny. On naprawdę tak o sobie myślał. Tu nie chodzi o to tylko, że on po prostu był, to była taka sztuczna skromność. On naprawdę tak o sobie myślał. Czasami ludzie niewiele wiedzą, ale mają wielką dumę, że wiedzą bardzo wiele. Natomiast u Mieciodorży było odwrotnie. Tak opisywał to zresztą po prostu Paweł Cukrok-Tręgła. Więc nie mamy dużo więcej czasu, żeby rozważać ten temat. Więc podsumowując, Mieciodorży studiował z wieloma autentycznymi nauczycielami i przeszedł i jakby miał wiele współczucia i miłości dla istot i też dużo szacunku dla swoich nauczycieli, więc przeszedł wiele różnych trudności, wielu różnych trudów, aby studiować ze swoimi duchowymi przyjaciółmi. Kiedy jakiekolwiek doświadczenie pojawiało się, które wypływało z jego słuchania, kontemplowania czy medytacji, nie ukrywał tego, ale też nie chwalił się tym. Kiedy tylko przychodzili ludzie i prosili go o nauki, po prostu robił to bez wahania. Ja osobiście uważam, że to był najlepszy, najwspanialszy czyn Mieciodorży. To, że chwalimy, że ktoś chwali wielkiego lamę i że on jest jakiś wielki, to jakby jeszcze nic nie znaczy. Musimy jakby patrzeć studiować przykłady, jak nasi poprzedni nauczyciele żyli, jak służyli nauką, jak służyli istotom i wyrażać takie pragnienie, że chcemy być dokładnie tacy sami jak oni. Że chcemy osiągnąć też, musimy starać się osiągnąć jakieś doświadczenie, autentyczne doświadczenie ze słuchania kontemplacji i medytacji. Musimy też pamiętać o wszystkich czujących istotach, które cierpią i są zagubione. Musimy wzbudzać sobie pragnienie, aby im pomóc. W ten sposób jakby Dlatego mamy przecież te wszystkie siedra, tak? Bo chcemy służyć istotom, bo chcemy służyć naukom.
Przecież nie chodzi tylko o to, żebyśmy na koniec otrzymali jakiś dyplom, jakiś tytuł, acharya, kempo i tak dalej. To w końcu nie o to chodzi. Jeżeli na koniec nie rozwiniemy pragnienia studiowania nauk, by służyć czującym istotom, to nie ma sensu kończyć jakiejkolwiek siedry. To studiowanie w siedrze jest bezsensowne. Więc teraz będzie przerwa, będziemy oczywiście kontynuować po przerwie 30 minut przerwy. Więc teraz przejdziemy do kolejnej strofy z dobrych czynów, do czwartej strofy dobrych czynów. Więc znowu omówienie tej stanzy zajmie kilka dni. Nie mamy wyboru. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że każdego dnia, nie wiem, czy Karol powiedział, że żartuje. W każdym razie każdego dnia postara się omówić kolejną strofę. Więc komentarz do tej strofy mówi, że jest to porzucanie bezsensownych przeszkód, rozpraszaczy. To jest czwarta strofa dobrych czynów. Więc cały czas, ponieważ ten główny tekst tej pochwały można podzielić na takie dwie części, takie przygotowania, czy też części wstępne i części główne, i to jest jakby czwarta z tych głównych części. Czyli porzucanie bezsensownej przeszkadzacy. Więc ta strofa brzmi tak. Kiedy całym sercem poczułem, że trywialne sprawy są receptą na zmarnowanie życia, porzuciłem wszystko, co nas zwykle rozprasza. Mój umysł się rozjaśnił, znalazłem oparcie w klejnotach. Mam to za jeden z mych dobrych czynów. Więc uważam, że nie ma potrzeby jakby omawiać tą strofę słowo po słowie. Tak czy inaczej to jest w dziełach zebranych Michiodorczy znajduje się taki tekst, który omawia historię wyzwolenia różnych mistrzów. I w tym tekście Michiodorczy powiedział tak. Więc cytując ten tekst teraz, cytował teraz ten tekst, musimy podążać za autentycznym guru, ale jak długo? Dopóki nie osiągniemy przebudzenia. Ale aby tak się stało, musimy znaleźć się w miejscu i czasie przebywania tego guru, posiadając podobne ciało i umysł. To jest najlepsza podstawa, którą należy osiągnąć. To jest jakby właściwe, to jest podstawa, którą najpierw należy osiągnąć. Poza tym musimy być wolni od wszelkich przeszkód. Posiadając takie warunki, dopiero wtedy możemy podążać za guru. To wszystko zaś zależy od dobrej zasługi zgromadzonej w tej intencji poprzez utrzymywanie wiary w guru i prawdziwą dharmę, poprzez praktykę pilności, uważności, samadhi, prajni. Należy też usunąć wszystko, co przeszkadza gromadzeniu takiej zasługi. Czyli wszystkie warunki, które wywołują w nas pojawianie się szkodliwych emocji.
czyli miejsca i przyjaciele, którzy są bardzo, których bardzo kochamy albo których bardzo nienawidzimy. Wszystko, czego pragniemy, do czego jesteśmy bardzo przywiązani albo czego nienawidzimy, bo to wszystko powinniśmy jakby zostawić ze sobą. Powinniśmy w ten sposób wyeliminować wszelkie przyczyny rozproszenia. Wszystkie przyczyny, dla których moglibyśmy dążyć do wielkości, do jakiejś wielkości, sławy, zasobności w tym życiu i zaangażować się w te działania, które sprawią, że będziemy szukać odosobnienia ciała, mowy i umysłu. Więc musimy w ten sposób jakby działać nie przez dzień, czy miesiąc, czy rok, cały czas. Żeby podążać za autentycznym guru, musimy zebrać zasługę. Musimy zebrać na tyle dużo zasługi, żeby przebywać w obecności swojego guru, żeby mu służyć, żeby otrzymać od niego nauki. Do tego potrzebna jest zasługa, po prostu dobra karma. Mówimy, że to ludzkie ciało jest bardzo cenne. Ono jest oczywiście jakby pierwszą podstawą. I ona jest jakby podstawą praktyki dharmy i gromadzenia zasługi. Dlatego to cenne ludzkie ciało jest tak ważne. W przeciwnym razie sam fakt, że odrodziliśmy się jako człowiek, to ludzkie odrodzenie nie jest jeszcze cennym ludzkim odrodzeniem. Ono się staje cenne wtedy, kiedy zaczynamy wykorzystywać swoją swobodę i warunki, które otrzymaliśmy w tym odrodzeniu do praktyki dharmy i do gromadzenia zasługi i mądrości. Kiedy praktykujemy słuchanie, kontemplację i medytację, wówczas pojawia się wiele różnych przeszkód w tej praktyce. Najgorszą z tych przeszkód jest największe przeszkody stwarzają nasze własne klesia, nasze właśnie przywiązanie, nienawiść, złość. Nie musimy ofiarowywać torm, aby odstraszyć jakieś złe duchy czy jakieś niesprzyjające nam istoty, bo co wywołuje największe przeszkody w naszej praktyce dharmy, to jesteśmy my sami, nasze własne klesia, nasze własne przeszkadzające emocje, szkodliwe emocje. Najtrudniej jest przezwyciężyć przywiązanie i awersję, które pielęgnowaliśmy przez wiele eonów. Te wszystkie emocje nas ogłupiają i nas sprawiają, że się rozpraszamy. Sprawiają, że zbaczamy ze ścieżki. Na przykład sprawiają, że nie możemy pozostać w odosobnionym miejscu. Dlatego aby je osłabić, powinniśmy przebywać w odosobnionym miejscu, powinniśmy mniej mówić, mniej rozprawiać o głupotach, a umysłem angażować się w przemyśliwanie dharmy. W ten sposób powoli możemy jakby posuwać się na ścieżkę w kierunku wyzwolenia. Wówczas nasza świadomość będzie bardziej jasna, nasza inteligencja będzie coraz większa,
Nasza wiara w trzy klejnoty będzie coraz silniejsza. Z tych właśnie powodów. Musimy, e, musimy wykorzystywać nasze ciało, mowę i umysł w, w, w tym celu. Jeżeli tego nie zrobimy, no to będzie to wielka strata, wielkie marnotrawstwo. Tylko nasze działania ciała, mowy i umysłu mogą nadać znaczenie temu ludzkiemu odrodzeniu. Więc tak jak mówiłem wcześniej, Michio Dorje sam w swoim życiu nie marnował czasu. Nigdy, nigdy nie dawał się zwieść przeszkadzającym emocjom innych ludzi itd. Za czasów Michio Dorje panował król w królestwie Jiang. On władał również dużą częścią Kamu. Królestwo Jiang było wtedy, Królestwo Jiang znajduje się tak jakby na pograniczu Kamu i Chin. On zaprosił Michio Dorje do siebie i uważał, że Michio Dorje jest jego głównym guru. Podobnie cesarz Chin z dynastii Ming wysyłał wielu posłańców z różnego rodzaju darami, aby zaprosić Michio Dorje do Chin. W tym czasie wielu ludzi uważało, że Michio Dorje jest wielkim lamą. A podobnie Garcien, były nazywane ozdobą świata. Był jednym z najbardziej wpływowych organizacji w Tybecie w tamtym czasie. I lamowie Karma Kadziu, klasztory Karma Kadziu rozkwitały wszędzie, w całym Tybecie. Więc szkoła Kadziu była bardzo wpływowa zarówno pod względem dharmicznym, jak i politycznym. Przez wielu Tybetańczyków wówczas Karmapa był uważany za największego lamę. Lamę, do którego mieli wielkie zaufanie, wielką wiarę. Oczywiście to była dobra sytuacja, ale Michio Dorje jakby nie czuł się z tym komfortowo. Nie chciał wykorzystywać swojej siły, by zwiększyć wpływ Kadziu, by zwiększyć zasobność swoich klasztorów itd. Actually, tak naprawdę to jakby robił wszystko, żeby temu zapobiec, żeby do tego nie doszło. Więc chciałbym skorzystać z tej okazji, aby opowiedzieć o relacji pomiędzy Karmapami a Królestwem Jiang oraz pomiędzy Karmapami a cesarzami Chin, czy mieszkańcami Chin. Więc dzisiaj najpierw opowiem o związku Karmapów z Królestwem Jiang.
Więc czym było to królestwo Jiang? Najprawdopodobniej wielu z Was o tym słyszało, ale nie wiadomo, nie znacie szczegółów. Jeżeli urodziliście się, wychowaliście się w Tybecie, to pewnie słyszeliście o tym królestwie, ale w Indiach, w Bhutanie i Nepalu o tym nie słyszano. Więc, więc było to królestwo, które jakby jego nazwę tego królestwa zapisuje się na różny sposób po tybetańsku. Tak czy inaczej, ono bardzo często było najeżdżane przez Tybetańczyków, czyli jakby no, szczególnie za czasów imperatora Dusong Mangpoche, czyli króla Tybetu, który najechał Jiang i jakby przejął to królestwo. To było w 676 roku mniej więcej. Tak czy inaczej, ten Dusong Mangpoche przybył do Jiangu i jakby przejął władanie nad tym królestwem. W tym królestwie również jakby zmarł. Więc tak się więc jakby to były pierwsze wzmianki dotyczące historii, wzajemnej historii Tybetu i Królestwa Jiang. Oczywiście to nie było duże królestwo, więc gdzieś w VII-VIII wieku pojawiło się, wiemy o tym, że w VII-VIII wieku to królestwo istniało na pograniczu Tybetu i Chin. Gdy mongolski Kublai Khan najechał na te tereny, on dotarł aż do Dali, czyli Yuan, do Yunanu. Wówczas jakby najechał to królestwo i Jiang, że tak powiem, poddało się najazdowi mongolskiemu. Kublai Khan jakby wyznaczył gubernatora, który zarządzał Yunanem i Jiang. Następnie znowu po jakimś czasie za dynastii Ming Chińczycy napadli na Yunnan i na Jiang i Jiang wpadł pod panowanie chińskie. Zarządzał tym królestwem gubernator Yunanu. W tym czasie cesarz Chin nazywał to miejsce Mu. Bardzo często było określane jako Mu po prostu. I więc jak rozpoczęła się jakby relacja tego królestwa z Karmapami? To się stało za czasów siódmego Karmapy Ciedrika Gyatso, kiedy to król Jiangu jakby zaprosił siódmego Karmapę do swojego królestwa, ale Ciedrik Gyatso nie był w stanie się tam udać. Następnie 13 król Jiangu zaprosił Michodorje do tego królestwa. To jest właśnie ten król.
이나 코란기 다 오늘 저녁에 Więc to był 13 król, nazywany Muting. Czyli Mu to jest ten pierwszy przyrostek nadany przez chińskiego cesarza. Więc on tak naprawdę pochodził z rodu Niaki i był nazywany białym Niaki. Aya Aciu, nie zrozumiałem, nie wiem, czy zrozumiałam. Aha, w królestwie Jiang nazywano go Aya Aciu. Chińczycy i Tybetańczycy nazywali go Muding, i jego własni ludzie mówili na niego Aya Aciu. Więc intronizowany został w 1502 roku. Władał przez ponad 20 lat. Wówczas też jakby zaczął władać jednym z regionów Kamu, który się nazywał Gyaltang. I nie tylko tym, wiele regionów Kamu, obecnego Kamu jemu podlegało. Więc pierwsze zaproszenie od tego króla Michidorji otrzymał tuż po swojej intronizacji. Pewien lama Tashi z tego królestwa Jiang przyszedł go zobaczyć i ofiarował mu list napisany przez króla. To był jakby pierwszy związek, pierwsza sytuacja, w której Michidorji był zaproszony. Następnie Michidorji po jakimś czasie podróżował po wielu regionach Kamu. Odwiedził klasztor Karma, Kamponenang, czyli siedziby Desong Khenpe. I wówczas król Jiangu znowu zaprosił Michidorji do siebie. I tym razem Michidorji się zgodził. Nie pojechał do samego Jiangu, ale pojechał do Gyaltangu, do tego regionu Kamu, który należał wówczas do królestwa Jiang. Obecnie to jest Shangri w Yunanie. Było to w 1516 roku. W tej podróży towarzyszył im słoń, który zerwał swoje więzy, przyszedł do Gardzienu, do tego miejsca, w którym przebywał Michidorji, i pokłonił się Michidorji. Wszyscy oni miali oczywiście, widząc co się wydarzyło. W końcu 10 000 żołnierzy eskortowało, ochraniało Michidorji w podróży do pałacu Satam, do pałacu króla. Więc Karmapa założył obóz w pobliżu tego pałacu. Więc to jest to królestwo, ten pałac królewski w Gyatamie.
który widzicie na zdjęciach. Nawet do tej pory robi imponujące wrażenie. Jest bardzo dobrze zachowany. Bardzo w pewnym sensie przypomina Zakazane miasto w Pekinie. Następnego dnia o świcie król przyszedł zobaczyć się z Karmapą. Micio Dorje nie mieszkał wtedy w pałacu, tylko właśnie w swoim namiocie, w obozie, jakby, który rozbito obok pałacu. Więc on szedł w lektyce. Przyniesiono go w lektyce, zaś jego wuj i bracia przybyli na słoniach. Jednego słonia dodatkowo przyprowadzono jakby dodatkowo. Było wśród nich również wielu jezdnych, ujeżdżających konie, które były przystrojone w różnych kolorach. Nieśli różne sztandary, grała muzyka i tak dalej. Więc król pojawił się przed namiotem Karmapy i pokłonił się mu. Więc Micio Dorje nie znał ich języka, więc była taka osoba, Laka Canien, który służył jako tłumacz. Więc wymienili się prezentami, pozdrowieniami i tak dalej. Więc ten słoń, którego przyprowadzono, również się pokłonił. Nie wiem, nie będę, nie wiem jakie odgłosy wydają słonie, więc nie będę tutaj jakby udawał, że wiem jak to brzmi, ale on też pokłonił się i zatrąbił. Więc niektórzy ludzie się dziwili, dlaczego ten słoń robi tyle hałasu. A osoba, która przyprowadziła te słonie, powiedział, no te słonie są bardzo szczęśliwe, że Buddha przyszedł je zobaczyć. Pojawiło się też wiele tęcz wokół, deszcz kwiatów i tak dalej. Więc Micio Dorje spędził tydzień w Dżangu i każdego dnia wieczorem Karmapa przynosił różne dary, różne posągi Buddów, posąg 7 Karmaki, Avatamsaka Sutrę, po chińsku relikwie Buddy, konie i tak dalej. Z tego rodzaju dary się pojawiały, było bardzo głośno, cały czas grała muzyka. Następnie król zaprosił Micio Dorje do pałacu. Również Micio Dorje ofiarował swoje dary królowi, które przynieśli z Tybetu. Więc przeniesiono Karmapę do pałacu w lektyce. Więc tam są 3 różne jakby bramy wiodące do pałacu.
Więc Karmapa wjechał jakby na tej lektyce, został wniesiony główną bramą i ofiarował kata. Chińscy mnisi grali muzykę, a 16 osób grało na bębnach. Mieciodorje usiadł na tronie przygotowanym dla niego. Przygotowano również różne inne chińskie drewniane krzesła, takie w chińskim stylu dla orszaku Karmapy. Ofiarowano herbatę i tak dalej, różne kataki. Król miał 3 królowe, które ofiarowały Karmapie swoją biżuterię i przyjęły od niego ślubowanie bodhisattwy. Po tym całej ceremonii król odprowadził Karmapę do Garcienu, do obozu, ale następnego dnia był znowu zaproszony do pałacu. W tym czasie król obiecał, że nie wywoła wojny przeciwko Tybetowi przez następne 13 lat. I wysłał 5000 swoich podwładnych, aby byli mnichami Karmapy. Trzeba podkreślić, że król miał takie plany na początku, tak? Bo już zaczął najeżdżać różne obszary Kamu i myślał o tym, żeby najechać cały Tybet, większą część Tybetu. Obiecał również wybudować 100 klasztorów. W tym czasie król poprosił Mieciodorje, aby pozostał w Jianggu na stałe, jako jego główny guru. Ale Mieciodorje się na to nie zgodził. Spędził więc tam tylko tydzień. Ten król Jianggu wcześniej nie miał wielkiej wiary w buddyzm. Bardzo często zabijał różne zwierzęta w ofierze. Ale w tym czasie, podczas wizyty Mieciodorje, rozwinął wielką wiarę w buddyzm i w nauki Kagyu. W Jianggu jakby była taka tradycja religijna bardzo podobna do Bonu, właśnie, która nakazywała jakby zabijanie zwierząt w ofierze. Więc to wszystko jakby się zmieniło od tej wizyty. Później kiedy Mieciodorje wrócił do Tybetu, król i jego armia towarzyszyli mu aż do takiego regionu Laka. Mieciodorje obiecał, że powróci po 7 latach. I właśnie król ofiarował wtedy tych 500 mnichów, każdego roku 500 mnichów. Wtedy Mieciodorje udał się znowu do tego regionu w Kamie Gyaltang i tam założył nowy klasztor Gor w Kancar. Ten król stał się również wielkim sponsorem Karmapów i Kagyu i to przetrwało przez wiele pokoleń. Bo czasami czytając historię Tybetu można by się zastanawiać, jak Karmapa wtedy podczas tych wszystkich wojen, jak on przetrwał tą całą sytuację. I jednym z takich dobrych okoliczności właśnie było to właśnie, że Mieciodorje nawiązał taki kontakt, taką relację z królem Jiang i że miał na niego jakiś dobry wpływ.
I że król Jiangu rozwinął tak dużą wiarę w Karmapę. To jakby pozwoliło i Karmapie, i całemu Garcianowi jakby przetrwać ten okres wojen i najazdów. Później 10. Karmapa musiał uciekać z Tybetu, jak dobrze wiemy, i spędził bardzo długi czas w tym królestwie. I, było to możliwe właśnie dzięki temu, że 8. Karmapa nawiązał właśnie taki związek z tym królestwem, z tym rodem. Więc król Jiangu jakby wypełnił wszystkie swoje obietnice wobec Uchiodorje. Istnieją nadal jakby całe listy darów, które przekazał Michiodorje. Są one wszystkie spisane gdzieś w księgach. Wielu z Was pewnie też słyszało o kandziurze z Jiangu. Zresztą teraz znowu nie słyszymy angielskiego, wyłączył się angielski. Słyszę tylko, że jego świątobliwość mówi o tym Jiang kandziurze. Bardzo często właśnie jego świątobliwość lubi korzystać z tekstów z tej edycji kandziuru z Jiang. Jutro zaś będę mówił o tym, jak wyglądała relacja pomiędzy 8. Karmapą a dynastią cesarzami Chin z dynastii Ming i w ogóle z cesarzami Chin. O ile pamiętacie, 5. Karmapa był zaproszony do Chin przez cesarza Yongle. Dlaczego? Od tego czasu, od tej wizyty Karmapy Deshinshyekpy w Chinach, relacje pomiędzy Karmapami a Chinami bardzo się zacieśniły. Szczególnie pomiędzy cesarzami dynastii Ming. Więc będziemy musieli wrócić do Karmapy Deshinshyekpy i do tego, jak wyglądała ta wizyta w Chinach. Być może. I omówić to, jak rozwijała się właśnie ta relacja Karmapów z mieszkańcami Chin. Dobrze by było o tym wszystkim opowiedzieć. Więc potem 8. Karmapa był zaproszony przez cesarza Chin, ale do tej wizyty nigdy nie doszło. Opowiemy o tym wszystkim jutro. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję. Przepadła niestety ten fragment o Jiang Kandziurze. A teraz modlitwy kończące. Być może, że wrócimy do tego. Piszemy to na przykład w relacji na stronie.